Niliputhot nili jiten bangcho yiti presana channel sa tailong pen nili dura bagori APSLC ITCL hin pen labang sorada cha tailong puthol labang so video ka paklang konsul laki ke patubi ke damtang suri ni reng korapho pai kuni ni pai proxer ni nili chuki hala ke parlo panjan mera biti kedo APSLC asong pen labang so sarjai ka tharaphan amana peng pen ngui pongsi pen gedeng pon karcho pora puthang alam si pini labang sorada cha tailong puthol pachiri paklang konsulo Lapen nili duwar bagori APHLC ITCL hin pen labang so sa tailong pen rara pan ke pachini dunji grap halo. Kopya po si APHLC asong atum may meeting along tin. Sarjay ka thai IR retire phat. Alang lipan kopya po si man ki pila pen karcho pon lapen kanghor. Alang li halo ilitum pan karbera pan 6 dur. Alam aputhak. Bihek lapen sadua phanta ilitum pan ke pachini ba. Kedam tanya ong dung pen kece ke biatum 6 dur ili tumaphan eke pa video jila pen ke pavir piya phat bidikang le pen clamping labang sa puthak pini sarjai kathar alang li sang sipin pen garbera da phan kang hon pen ajo alang li tumaphan 6 dur pen constitution aron ahok pe pen aning go hipin pen aning kra et pen alang li tumaphan sarula pen bihe ka phanta e pachini lo 6 dur alama puthak alam ili tumaphan kedam tangan ini tuh pan ithana bang be imuma bang abe lapen ajok sini tuh karbera tuh 6 duro lama puthak lapen constitutional lang puthak litum kangti ko son si mandat pini litum pan 6 duro lama puthak lapen constitutional puthak litum pan imeke kang pula pen ke pathang ke sarjai kathar halo na sini li duwar bagori APHLC ITCL hin pen labang so sa tailong pen rada pan karju jigla halo 6 duro lam klarta ke sarjai kathar pen sanang chini long loma Constitutional long puthak ke than klarta ke sarjai kathar pen sinang chini long loma ini nangli labang so sarjai kathar 6 dola pen constitutional long puthak klarta panang ke than pen ajok ini litum khail inglong aso tum ke jok wan lapen kereng ya towar nangli chini long pame loma ini nangli sarjai kathar APHLC asong aphan nangli labang so constitution 6 dola lam puthak klarta pen ka chini pen apor nangli kaching hondoloma lapen APHLC asong aphan nangli 100% sapoloma nangli pini labang so nangli kachi sek doloma nangli APHLC asong aphan puthot council ke pang nilong ji lapen labang so 6 dul paragraph 2 sub paragraph 7 lapen paragraph 20 ateng pen council aron ipasalam ji aphan nangli 100% ke support doloma lapen APHLC asong aphan pi high vek koma nangli kachi sek doloma nangli jong se do pulongte labang so video ke lang pen nangli like comment pira APHLC long lip lapen sarjai kathar long lip lapen 6 do long lip pura nangli tum like comment pitha lapen akini lang kote labang so video nangli subscribe ra nangli akapre ka pans tamin nangtum ingin nipit pen sirakha lapen lapang so panjan hiriri lapen mera bhiti ke dorat diri kamatuma hin pen labang so apatumi ke damtang surira engkorapho haikuni ni phaitrok seani diri kamahin pen labang so APHLC amelong jumi sanalun khayalun alang letum APHLC central committee lapen labang so mai ke dorat tum araphan jumi sanalun parjukon lo alang tum ke damtang ni pen labang so mai bivek ji pula bang so akimang pen mesen pen apatumi ke bichun long pam melo nang tum labang so video ke lang penyong sining kang samdo lipong tenang letum APHLC long lip sarjai kathar long lip 6 do long lip pura nang litum labang so video pen ke lang pen nang litum comment pitha nahalo pini nang litum aphan pini duar bagre APHLC ITCL hin pen nang litum aphan labang so dara chatai long ke wan to biar ta ba ke kardom